Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Salatan wa salaman nufawwidu ila safwati khalqih, habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Hadirin hadirat, jamaah tarwih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iye wenni mabbarakkae, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan nikmatnya kepada kita sekalian, sehingga natopadengka hadere untuk papolei pakkasiwiang di dalam malam 30 ini. Alhamdulillah, namuni mate lampu, ya. Naiyekia mapettangngi linoewe, naiyekia engka mui atitta maccaiya, sehingga natopada engka hadere maddeppungeng ri lalenna iye onrong mabbarakkae. Makkotoparo paimeng tanriallupai to makkiri salawa nennia mappasalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang senantiasa memberikan nasihat-nasihat kepada umatnya, sehingga engka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang menjadi ikutan bagi kita umat Islam. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riolo de'napa nipatteru caramaewe, ada beberapa hal yang ingin saya sampaikan. Pada toha makkedana toriolota, loni mai natopada sompe, natopada mattonanga ri lopi asellengengnge. Naripasangi sompe'ta nasaba nasibawaiwi sompe asabbarakeng. Naripennoi lureng lopitta nasaba lureng amal aswaleh. Natollo sompe caddio-rio saukininnawa, na aja nakennaki bomba paccalla kubburu, natosore ri tana pammasena dewataewe, natosiruntu siuju rupa ale malebbina arunna dewataewe, iyanaritu ale malebbina Puang Allah Ta'ala, Puang pamaseie ri lino, lebbi-lebbi pamatti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ada, engkaka ri kampota ye sudah 1 bulan penuh, tapi de wedding reke siuleng nasaba pura lesu sengka duampenni. Ya. De to lesu maraji to hape neddingi. Jadi addampeng-dampengki istirahat 2 malam, natollo mala barakka ku Sengkang. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enaro passabara sompe'ni me natopada sompe, natopada mattonanga ri lopi asellengengnge. Bettuanna ada ri lalenna uleng ramalangnge sompekki nasaba ajaranna agamana Puang Allah Ta'ala. Aga tujuanna? Iyanaritu engkaki ponnoiwi lureng lopitta, iyanaritu amala madecetta engkewe ripake untuk manguju mattu ri olona Puang Allah Ta'ala. Sehingga hadirin yang dimuliakan Allah, ya tentu yang pertama saya ingin mengucapkan banyak terima kasih. Melo terima kasih maegaka ri sininna, mulai dari pemerintah desa, panitia masjid, pengurus masjid, terutama engkewe waddi bola-bolana yang sudah hampir 1 bulan memberikan pelayanan yang terbaik, dan seluruh jamaah hadirin yang dimuliakan Allah ri engkewe ri desata ye. Ya tentu riasengnge dakwah Islamiyah tidak akan berjalan dengan baik narekko iyami cilaleku maddakwah kue na deki gaga hadir, tentu makanya te tojanga ero mabbicara. Sehingga hadirin yang dimuliakan Allah, terima kasih maega. Nasaba mage de rulle mpalai sininna pappedecetta, sangadinna ello doangnge ri Puang Allah Ta'ala, aga paddoangenna, iyanaritu ri makkedana, "E Puang, Engkaki memang damalang. Degaga riakkattai sangadinna barakka'na uleng Ramalang. Mammuare natettong lempu to mapparentaewe, namaence polianna pallau rumaewe, nattuju laleng pallau lampenniewe, nattaratte pabbanuaewe, nabbarakka atuo-tuongengnge, nasama ame to mallibiningnge, nasiamase-mase to mabbali bolaewe, nasiruju-ruju to siabbokoriewe, nasawe akalolongengnge, natabbakka anak daraewe, natattimpa purukkusenna iya manenna welampelangnge. Yasengnge welampela, tama toni jande siba dudaewe. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Sehingga makkedai to riolota, narekko tasengekka ri labbu'e, ubalisengekki ri gollaewe. Nato siruntu ri kalukuewe, to siaggalilureng ri kalukuewe, nancajina onde-onde. Bettuanna ada, iyaro engkangekku ri kampota tentu dengan dasar maeloki palettui ajaranna agamata. Sehingga barakkanna uleng Ramalang, insya Allah, nato pada engka mangolo ri olona Puang Allah Ta'ala, nasibawewi lureng amala madecetta pura engkaiwi ripapole ri lalenna uleng Ramalang. Yang kedua, hadirin yang dimuliakan Allah, tentu di balik engkangekku ri lalenna iye kampotae, tentu nulle kapa engka ada-ada tappasala, yarega iyaro caramaku ada yang tersinggung, yarega engka ada-ada iya de'e nasicocok sibawa ade'na engkewe ri lalenna kampotta, makkotoparo paimeng pangkaukekku mappammula engkangekku lettu matu salainna kampotta iye, narekko engka tappasala iya de'e nasitinaja anu engkewe mabiasa terjadi ri lalenna kampottae, tiada yang dapat kita haturkan kecuali permohonan maaf, mello addampeng marajaka. Nasaba magai, ajakkamma na engka dosaku na de useddingngi ri lalenna kampottae, iyaro matu pertanggungjawabkan ri olona Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, wello acenningeng atitta iya maneng, ajakkamma na engka ada-ada sibawa gaggau iya de'e nasitinaja weddingnge upegau, weddingnge upuada, yang tentu memberikan bekas kepada hati jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, maka saya pribadi memohon maaf yang sebesar-besarnya. Yemo pole narekko engka atassalatta iya maneng. Ko mabiasa tu ko maccarama tauwe, mabiasa to engka mette monri makkeda magasi nappa kuro. Ya, tentu dengan hati yang ikhlas, jika memang ada seperti itu, iya dengan hati yang ikhlas pun memberikan maaf yang sebesar-besarnya, mamuare Puang Allah Ta'ala nawerekki pammasena iya maneng engkewe ri lalenna iye kampotae. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Apa sebenarnya makna dari Idul Fitri? Nah, tentu makkedaki hari kemenangan. Padahal sitongeng-tongenna hadirin yang dimuliakan Allah, yasengnge Idul Fitri, Aid itu artinya kembali. Fitri itu artinya kesucian. Bettuanna ada, ketika orang memasuki hari Lebaran, itu dikatakan kembali kepada kesucian. Lesui ri apaccingengnge. Tentu ada yang bertanya, apakah memang manusia tidak bersih dan tidak suci? Makkeda iyaro rupa tauwe, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Setiap manusia yang dilahirkan pasti dalam keadaan bersih. Sininna rupa tauwe ipancajiewe ri Puang Allah Ta'ala, engka manengngi mapaccing messu pole ri babuana indo'ta. Fa abawahu yuhawwidanihi, au yunassiranihi, au yumajjisanihi. Naiya tomatoanna mani tiwi lapong anana, apakah dia beragama Nasrani, apakah dia beragama Yahudi, apakah dia beragama Majusi. Bettuanna ada, nasaba allalengetta tuwo ri lebo'na tanaewe terlalu panjang. Mappammulai jajingekki sampai berapa tahun umurta, tentu mega atassala ripapole, engka dosa ripapole, iyanaro nasaba engkangenna uleng Ramalang, naitobakeng sininna dosata, sehingga engka Puang Allah Ta'ala naddampengi, sehingga kita kembali kepada kesucian yang telah Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan pada saat manusia itu lahir dari perut ibunya. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Oleh karena itu, narekko engka dosa napapole tomatoanna lapong anana, itu tidak dititik beratkan kepada anak yang baru lahir. Narekko engka atassalanna tomatoanna nanae, riolo de napa najaji nanae, lettu matu jajinna nanae, iyaro dosana tomatoanna tidak dilemparkan kepada anaknya. Kenapa? Karena setiap anak itu lahir dalam keadaan kesucian. Iyanaro passabareng, hadirin yang dimuliakan Allah, ri lalenna wettu mabbarakkae. Tentu maladde'e riala pangaja. Makkeda iyaro narekko uleng ramalangngi, pada matinulu manekki pegau'i riasengnge pakkasiwiang. Baik sempajang, baik pappedeceng sumbangetta, baik ada-ada madecetta, baik abbaca akuratta. Tentu napakkelori agamata korini makkedae, narekko ri lalenna uleng ramalang engkaki matinulu makkasiwiang, maka jadikanlah bulan Ramadan itu adalah bulan yang menyertai setiap bulan-bulan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan. Bettuanna aga? Makkeda iyaro narekko ramalangngi matinuluki massempajang, pura ramalang tetteki matinulu massempajang. Nasaba engka to tu tau, narekko ramalangngi matinulu, tapi narekko ramalangngi pajatoi. Ya. Narekko ramalangngi matinulu mangaji, pura ramalang pajatoi. Narekko ramalangngi matinulu ti beppa, iyena terutama iye. Ya. Narekko ramalangngi kamanenni segala rupana beppaewe, tapi narekko paja ramalang, tedde toni. Ya. Bettuanna ada sininna pangkaukeng pappedeceng engkaewe ripapole ri lalenna uleng ramalang, aja lalo nengkaki salaiwi. Tetapi senantiasa kita lakukan, namuni engkaki messu pole ri uleng ramalang. Iyenaro termasuk abbarakkakenna riasengnge uleng ramalang. Hadirin yang dimuliakan Allah. Insya Allah melo rirampe ri lalenna wettu mabbarakkae. Iyanaritu, pekkogi carana, tata carana narekko maeloki maggere. Apalagi baja, tentu mega-ega tu to maelo maggere manu. Narekko meloki maggere manu, iye wenniewe meloni pagguru cara-carana, aja na tatika si bolana Pu Imang. Nasaba ko tattibukame narekko seddi kampo iti maneng bolana Pu Imang, manrasa tu Pu Imang. Pada idina matu gere manutta, iyenaro passabareng, meloki ripaggurungeng ri lalenna wenniewe pekkogi carana to maggere, apakah manu, bembe, dan lain sebagainya. Yang pertama yang harus diperhatikan, hadirin yang dimuliakan Allah, makkeda agaro syarat-syaratna narekko meloki maggere. Yang pertama, narekko meloki maggere haruspi beragama Islam. Bettuanna ada, narekko tennia selleng, aja lalo tasuro gere manutta. Terutama tu, Bu, narekko jokkaki ri pasae baja, to mangelli manu, to mangelli bembe, iyarega dan lain sebagainya anu rigere'e, taita yolo pabbalu'na. Aja kamma na tennia selleng, na alena gereseki, berarti tennia tu anu hallala yanre. Itu sikasi-kasinna, Pak, narekko to melli manu, lebih baik idi gerei, narekko bale loperenna alenemi, alemi pabbalu'e. Tapi idi gerei. Nasaba maga deni jamin apakah dia sesuai dengan tata cara yang dibolehkan oleh agama ataukah tidak. Jadi ini yang pertama. Oleh karena itu, narekko engka silessuretta pole ri agama laingnge molliki manre, apakah Kristen, Yahudi, dan lain sebagainya, nundakki manre ri bolana, namakalalle toha na de to manre, yang penting aja tanrewi narekko anu rigere. Dena mariga to manre, anre balena, anre tellona, nasaba de to nanu harang. Yemo narekko anu irigere, de napalalo agamata, nasaba magai, karena dia bukan beragama Islam. Yang kedua, iyanaritu engka laloki pittei pole ri anu meloe rigere, iyanaritu binatang yang halal untuk dimakan. Olokolo iye halalae yanre. Iyantu passabareng narekko rigere i manu'e, ya, engka dua uratna manu'e perlu ripettu, wajib ripettu. Yang pertama, urat yang dilewati oleh saluran makanan, dan yang kedua, urat yang dilewati oleh saluran pernapasan, itu wajib untuk diputuskan. Tentu engka makkutana, pekkolgani pale carana narekko engka iti iyarega manila. Narekko pura igere tappa lari medde. Ya. Yaseng malessi pi larina wettunna depa naigere, lebbi pa lessinna wettunna pura igere. Pekkoni carana narekko mappakkue. Carata, hadirin yang dimuliakan Allah, narekko lariwi, yarega tappa luttui, purana rigere, maka de engka laloki lellungi. Nasaba ko de talellungi nala tu asu. Talellungi ero na pura tagere. Narekko purani tatikkeng, iyaro ripakewe maggere pema nasaba depa namate, iya matoro pertamaewe yala. Nasaba makkeda tu anre gurutta, harangngi riala, rianre riasengnge gere kedua. Aga yaseng gere kedua? Narekko lari iyaro manu'e nappa itikkeng, tappa maleki piso laing, cennya iyaro namammulangnge ripake, itu termasuk gere makadua. Jadi narekko lariwi, tatikkengngi, nappa igere pemeng dengan menggunakan pisau yang pertama tadi kita gunakan. Yang kedua, narekko lari pale mappakkoro, ajakkammana napoleki nassu, macaiki, gangkanna malaki lando-lando, nasaba puru toni lellung na de nulle tikkengngi. Tappa malaki lando-lando nairempe, nakenna ulunna namate. Makkeda iyaro manilewe manu'e lariewe, nakenna lando-lando namate, dena nahalala yanre. Bettuanna ada mancaji bakkeni. Ya. Jajakamma nangka kere-kere ni mita siabbuni lellungngi. Nasaba de nulle rapi, gangkanna malaki bengku nairempe. Nakenna ulunna namate, berarti mancaji bakkewi. Bettuanna ada, aja nengka ala ripake nassabari namate, cennia gere'na nassabari namate, maka itu adalah haram untuk dimakan. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, narekko meloni magere ripassadiani anu kaminang matarengnge, apakah itu pisau, yarega awo, yarega bessi, yang penting engkawi matareng. Dinasunnakkangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narekko malaki piso iyaro kaminang matarengnge. Kecuali yang tidak boleh dipakai adalah kuku dan gigi serta tulang-tulang. Jadi, Pak, namuni matareng isitta, de to diripake. Ya. Yarega namuni matareng kanukutta, de to diripake. Maka de matareng moje kanukuku isitta bawa lo galecce na mate. Nah, de nawedding. Yarega isitta namuni maga tarenna, namuni maga tarenna isitta, de to wedding ripake nasaba magai, gigi, kuku, dan tulang belulang itu diharamkan oleh Nabi untuk dipakai menyembelih binatang. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, fekkoni narekko meloki igere, meloi maggere. Nasaba engka to tu makkada, wedding garo makkunrai maggere. Makkada de'na marigaga itu makkunraie maggere. Tidak ada persyaratan bahwa burane pa. Ya, jadi Bu, narekko meloki maggere na deni gaga uruaneta mattajeng toni, idi nagere. De'na marigaga makkunraie maggere. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, narekko meloni rigere iyarona manu'e, tata caranya ipangolowi ri kiblae. Nah, itu caranya mangoloki lorai. Tapi mabiasa mi tu naseng makkeda jenneki yolo. Nah, ternyata irissengngi ri agamata makkeda iyaro manu'e, de nengka niaggurui makkeda mappammulaki SD magguru, lettu perguruan tinggi, de mana nengka niagguru makkeda engka toha napagguruakki anre gurutta tata cara berwudu ayam. De nengka. Oleh karena itu, iyaro manu'e, Pak, Bu, de to naparellu ijenneki. Nasaba engka tu makkeda ijenneki yolo, de nassa narekko de naijenneki. Gangkanna engka tona makkutana, aganna ji ipammulai, nasaba pammulai ulunna. Engka tona makkeda pammulaiwi ajena, gangkanna najinna uwai, depa negere bolokani manu'e. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. De naparellu ijenneki ro. Tetapi parelluni ibissai. Ya. Nasaba itu makkeda Mangkasae jenne bettuanna uwai. Nah, jadi ini bahasa berasal dari Makassar, makkeda jenneki manu'e bettuanna ada, alako uwai mubissai manu'e nasaba ajakkamma na majojo. Narekko majojo naigere nakampa-kampa, wedding jaji narotaki wajunna to maggere. Iyami seharusnya majjenne sitongeng-tongenna narekko meloki pakassingi aggere, iyaro to maggere majjenne yolo. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Yang kedua, engka to makkada, narekko meloki maggere manu, tesseppa naseng tega tataro nyawana. Tesseppa naseng tega tataro nyawana. Bettuanna ada, aja nanai dipikkiriki ro makkada tega monro itaro nyawana. Nasaba namo to makkutanaewe, narekko engka makkutana mappakoro, alena de to nisseng makkada lo pega nyawana. Tetapi hadirin yang dimuliakan Allah, iyaro nyawana manu'e, itu urusannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." Eh Muhammad, narekko makkutanai atammu tentang nyawaewe, puade makkeda iyaro nyawaewe urusanna Puang Allah Ta'ala. Jaji aja nene dipikkiriki ero makkeda tega monro tataro. Tagereni bawang sikessi-kessinna. Kemudian narekko meloni maggere tabaca niatna. Nasaba tungke-tungke sewwae melo ipegau, tentu didasari dengan niat. Akkeni mega monro mabiasa tauwe, de nassa carana maggere, nasaba de nissengngi niae. Pekkoge carana niatna? Narekko meloni gere, yalani pisoewe, nappani ribaca makkadae, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad." Narekko manuk komba, makkedani, "Nawaitu an asbaha hazihi dajjaja lillahi ta'ala." Nappa ribaca makkeda, "Bismillahi Allahu Akbar, bismillahi Allahu Akbar, bismillahi Allahu Akbar," nappani rigere manu'e. Yakko manu komba. Yemo narekko manu lai, lettoi niatna. "Nawaitu an asbaha hazihi dikka lillahi ta'ala," nappani bismillahi Allahu Akbar wekka tellu, nappa rigere. Tentu engka makkutana makkeda, "Ustaz, aja naje to mabbasa Ara. Maressa ladde." Ya, mabbasa Ogini to sipannassae. Ya. Makkeda agaro, detto namarigaga narekko meloki maggere, Pak, taniaka bawanni narekko denri saero na niatna, makkeda banni, "Wakkatta gerei ye manu kombae." Narekko manu komba, "Wakkatta gere ye manu kombae karena Puang Allah Ta'ala, bismillahi Allahu Akbar tiga kali," nappa rigere. Magani narekko de nirissa manu komba ga yarega manu lai. Ya. Saba jakamma na buta-buta ni pakkitata, de namo manue de to nirissa makkeda komba ga je lai ga. Ya. Makkeda de namarigaga akkeda bawanni, "Wakkatta gere iye manu'e karena Puang Allah Ta'ala, bismillahi Allahu Akbar tiga kali," nappani igere manu'e. Narekko to maggere manu, hati-hatiki aja kamma napettui allonna. Nah, saba engka to tu maggere onro tarenna pisona, de nasedding alena massarangi uluewe naiya tubunna manu'e. Magani narekko makkoroi, makkeda narekko pare massarangi ulunna manu'e sibawa manu'e, makkeda iyaro ulunna harangi rianre, nasaba mancaji bakkewi. Iyamo narekko watakkalena detto namarigaga. Tetapi hadirin yang dimuliakan Allah, tentu engka makkutana, makkeda wedding garo icicil. Nasaba detto nrulle pappure narekko sisemmi yanre, maga narekko ajena na yolo sipolo. Ajena na yolo yale, nasaba ko yale ajena tuo mopa tu, wedding mopa yanre baja. Makkeda iyaro agamata de gaga istilah cicil narekko to maggere. Bettuanna ada, kapang riciciliwi iyaro manu'e, iyanaro mancaji bakke sesana, hallala mo iyaro na yanrewe na iyeka bakkeni iyaro sesana, namuni engka tuo iyaro manu'e. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, etosi narekko bembe. Nah, narekko bembe igere, ajana nepo iyaro basa Ara'na. To mabbasa Ogina sipannessai. Nah, nasaba ko to mabbasa Ogi, iyaro Puang Allah Ta'ala nisseng maneng bahasaewe. Bahasa Ogi, bahasa Cina, bahasa Perancis, nisseng maneng Puang Allah Ta'ala. Yang penting makessing niatta. Akkeda bawani narekko to melo maggere bembe, wakkatta gere ye bembe'e karena Puang Allah Ta'ala, bismillahi Allahu Akbar, bismillahi Allahu Akbar, bismillahi Allahu Akbar, rigere bembe'e. Iyaro narekko gere biasa. Pada-padanna narekko malleppe'i tauwe, itu namanya gere biasa. Iyamo narekko melo mappenre toja tauwe, letto bicaranna. Aga bedana? Hanya persoalan niat. Aga niatna? Makkedami, wakkatta gerei iye bembe'e untuk akikah. Iponi asenna ero nanae. Misalnya Muhammad bin Abdullah lillahi ta'ala. Wakkatta gere bembe'e nasaba akikana Muhammad anak buranena Abdullah karena Puang Allah Ta'ala, bismillah, Allahu Akbar tiga kali, nappani igere bembe'e. Jadi narekko engka anatta melo penre tojang, idi naggerei, tapi sikasi-kasinna, tolli mato imangnge. Nasaba makkeda tu Pu Imang, "Wah, mola maneng mani jamatta." Nah, jamanna Pu Imang, alengi tawana Pu Imang. Tapi narekko maressani aga-agaewe sibuk Pu Imang nasaba baja, tentu mega manu igere, narekko ko manekki Pu Imang joka, tentu poso maggere. Oleh karena itu, idi'na gere manutta. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko purani gere makkoro, akikah, tentu engka siriaseng gere kurban. Narekko to malleppe Idul Adha. Niatna mi bawang beda, makanya mi bawang wakkatta gere iye bembe'e kurbanan, akkatta akkaroba, niga senna makkarobaewe teppu asenna, karena Puang Allah Ta'ala, bismillahi, Allahu Akbar. Jadi malemma ladde narekko meloki maggere, de namaressa. Ya. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyakiya makkeda Puang Allah Ta'ala ri Korang malebbi'e, "Hurrimat alaikumul maitata waddama walahmal khinzir." Maega rupanna tu anu nalarang Puang Allah Ta'ala rianre. Yang pertama, iyanaritu hurrimat alaikumul maitatu, naccangi Puang Allah Ta'ala to manre bakke. Misalnya bakkewe, narekko runtuki manu ri tengngana lalengnge, mate memanni taruntu'i, makkeda bakke tu asenna, de nawedding riala rianrewi. Nasaba mage bakkewi. Yang kedua, de nawedding rianre, iyanaritu waddamu, daraewe. Naharangaki Puang Allah Ta'ala idi rupa tauwe untuk manre darah. Kecuali hati. Nasaba iyatu atiewe, atinna manu'e, atinna bembe'e, itu adalah segumpalan darah. Narekko berbentuk atiwi, de namarigaga yanre atena manu'e, yarega atena bembe'e. Yemo narekko yattungkawi, paddeppungang yarna daraewe nampa itaro ki kulkas e namatedde, pappada mututu rasana atewe. Ya, wedding mo tacoba. Tapi aja tacoba nasaba harangi. Ya. Aja tacoba. Pada mua rekeng rasana yaro. Ya. Pada rasana atewe, tapi naccangi agamata nasaba iyaro daraewe termasuk ni bakke. Yentu passabareng narekko mangaji, Bu, anana'e, aja naicera iyaro na'e akurangnge. Biasa tu makkeda narasini pattengnganna cerai, nalenni lali'na manu'e, nalai darana nataroki akurangnge, itu adalah sesuatu yang haram. Nasaba mage, akurangnge anu mapaccing, tatarosi darah, itu adalah najis. Najis tidak boleh bersentuhan dengan Al-Quran. Iya mabore narekko makkedaki meloki je, supaya mallengngo-lengngo bacana anatta e, tatireng bawanni manu guru mangajinna. Nah, tatirenni guru mangajinna manu, alena paggerei, nolliki manrewi. Ya, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, nalarang Puang Allah Ta'ala yanre, wa ma uhilla li ghairillah. Anu engkewe rigere riakkatta cennia asenna Puang Allah Ta'ala iteppu. Nah, inaro nawajikakki agamata baca bismillah. Ya, sekalipun engka to panritata membolehkan makkeda detto namarigaga tu rigere narekko detto gaga dibaca-baca halala mua. Ya. Tetapi yang paling baik hadirin, iyanaritu engkaki baca bismillah nasaba magai iteppu asenna Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya yang diharamkan Allah iyanaritu binatang yang mati karena tercekik. Ya, misalnya engka manu mattengngangngi yakkatenni ellonna, yanrekke ellonna namate, nasaba kere-kereki mita menri bolata manrewi anre-anreta, kere-kereki yala ellonna na yanrekke namate, berarti harangi yanre iyaro manu'e, nasaba engkaki makkatenniwi yarega tercekik. Kemudian selanjutnya, harang to yanre narekko engka olokolo mate nasaba ipeddiriwi. Ya, misalnya, engka bembe manrewi, yarega engka sapi manrewi sikolata. Nasaba kere-kereki gangkanna yalengngi alu-alu naigoso malu-aluiwi ero nasapiewe gangkanna namate. Dena nawedding rianre nasaba magai, nasaba iyaro matewi rigo engkana ipeddiriwi. Kemudian selanjutnya, naccatoi agamata rianre olokolo'e narekko engkawi naleppo oto. Biasa tu narekko naleppo oto manu'e, narekko dena nirapi nyawana, harang yanre. Iyamo narekko naleppo oto tappa engka mopa nyawana nigere, halala yanre. Jadi narekko engka manu naleppo oto, passadamini bangkung. Ya. Nasaba magai? Nasaba engkani, engka mopi nyawana nigere, maka itu tidak apa-apa. Iyami narekko idimi ni makkeda wa. Idi mani makkeda engka mopi je padahal de ni gagai. Ah, idi mitu nonro tassala. Ah, mate ni manue nakkeda mopi engka nyawana, idi mani nonro tassala. Nasaba magai, mate ni nangka mopi gerei, maka itu adalah halal. Inaro passabareng narekko meloki mattemba manu-manu, ya, mattemba manu-manu e. Narekko meloki mattemba manu-manu, Pak, baik ri galungnge, yarega ri saloe, nengka manu-manu melo yanre, naitemba, engka laloki bacai bismillah, nappa mattemba. Ya, agi-agi temba, baca bismillah. Ya. Nasaba mage narekko de nibaca bismillah, nasabari matu de nahallala anu engkewe rianre. Ya. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, selanjutnya, detto nawedding rianre olokolo engkewe mate, nasabari rianrewi ri padanna olokolo. Misalnya bembetta, takko engka asu manrewi bembetta nasabari namate, berarti harangi yanre ero nae bembetta, nasaba mateni. Yemo narekko defa namate, nairapi muafa gerei, maka detto namagaga rianre ero na bembe'e, nasaba irapi muafa gerei. Iyami narekko dena nirapi, aja na nigere. Tetapi narekko anre asu, parellu ipakessingi bissana, nasaba magai iyaro asuewe termasuk najisi, nakenna bembe'e, maka itu pun ikut menjadi najis, kecuali harus dibersihkan dengan air tujuh kali, satu di antaranya dengan menggunakan tanah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, yang selanjutnya, ye weddingnge, de wedding yanre inaritu engkewe rigerei olokolo'e akkatta meloki massompa-sompa. Ya. Misalnya ro, makkedaki engkaki salo'e, Rigere bembe'e nappa to jokka saloe sorong-sorong iyaro nae, makkada harangi tu rianre. Iyarega to jokka bulu'e, jokka-jokkaki ri daretta tappa engka koro baki lenne. Massoro-sorongi tauwe nengka iruntu, mappakkoro makkada narekko anu pura igere, de nawedding yanre. Iyamo narekko engka tolena, de to namarigaga ta tole nasaba napalenani tauwe. Ya, de marigaga. Iyamo narekko anu pura igere, harang yanre nasaba engka akkattana maggere bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan, hadirin yang dimuliakan Allah, makkada iyaro uleng ramalangnge engka laloki padecengi pangattatta, makkada magai engka laloki pakkeguna siba madeceng, khasiat daripada bulan Ramadan itu engkaki paddibola ri lalenna watakkaleta, sehingga di luar Ramadan iyaro pakkasiwiatta pada mui engkana Ramalang, sehingga barakka'na Ramalangnge engkawi maddibola ri lalenna watakkaleta. Mamuare napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Billahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.